witam. Jestem Kir. Naszym celem jest zburzenie obecnego systemu i stworzenie nowego porządku świata. Jest nas wielu i jesteśmy rozsiani po całym świecie. Niebawem wybije godzina osądu i wszyscy zapłacą za swój krew. Bądźcie przygotowani. Będziecie słyszeć o wojnach i pogłoskach wojennych. Uważajcie, nie trwóżcie się tym, co musi się stać, ale to jeszcze nie koniec. Powstanie bowiem naród przeciw narodowi, a królestwo przeciw królestwu.